ta theklong pronglo, social media kangtak phone alamthe aphuthak si neli pini asapso ningje ponchomji pu. Pi apotlo ma pulo tangte, CM alangli Tuliram Ronghang kaningje aphuthak si neli ningje pon itum. Alangli meeting along, pa-an amuluk along alangli lam kaningje labangke nelitum ahin pen chedon thekthe pusi nelitum puji. Kopi apotlo ma pulo tangte, non election nangleji dokdoklo, alangli lam kaningje amukha abang lapuson abangke chokchedetji ma pusi neli kematha. Athe mane ration card. Ration card ke ilitum Karbi Anglong along ke keduk kelak atum alongsi ke-ong. Ahokpet alam ke. Tangte laso ration card amen pensi alangli non ke kevangji MLA ke vote kerek-i pu ma pusi nelitum jongpon nangkokji. Lasi nangli ke Karbi Anglong along ke CEM nangli si chinilo, pa nelitum kadokave nangchinilo. Pulo tangte nangli CEM Tuliram Ronghang nangli keklem nangji akam abangke lalo. Karbi Anglong akar-i, Karbi Anglong akar-i pilo pulo tangte Article 244A lapen Hemprek aphuthak. Tangte nangli Hemprek aphuthak abangke non ke pi apotlo ningje haihedet ke. Nangli election haihe angko ke nangli Article 244A amen pen, Hemprek amen pensi nangli pini CEM chepamanlo, pini nangli council along inilo, nanglitum hahonlo. Tangte nanglitum pi apotlo non ke nanglitum pa-an aningkan nanglitum Karbi Anglong CEM chodet lapen Karbi Anglong along nanglitum dodet pen aphi, nanglitum si inidet pen aphi, pi apotlo nanglitum pini arni anta Hemprek aphuthak pi apotlo nanglitum van thekthedet ke. Lasi neli pudamji abangke lapulo, Karbi Anglong arat atum ilitum manghudu nangnelo je. Nangli jongsi kethekji abang lapu tangte nangli ke ningkan pho ba ningkan throk keklem angbong pensi Karbi Anglong akemang mate Karbi Anglong akar-i ke nangli van thekdetji. Seta nangli non abangke halaso abangke dithu chek si ration card abangsi non ke rat atum aphan kapamanghu aphansi nangli non keklem thuro. Apotsi ilitum chini nangpo je, chethan nam sinang, chethan nam lote alangliphan dopik hangjanglo. Kedamtang chuning 2025 aningkan. 2025 aningkan PGR VGR along sitame suluk sodak nangchesonglo. Te kopi apotsi nangchesong nangkoklo? Pi apotlo lapu-an anut anut apran kedam-i nangkok ke? Nangli chechinine lang ma? Pi apotlo mate lake nangli kethekthe apot. Athe mane neli ke non nangli pu dakpo, nangli hem abadi along, nangli hem abadi along nok kheti keklem atum aphan jongsi nangli chiplung thekthe, ba nangli hem do, nangli ri do, nanglitum ta chedam oi da. Netum ta dak ke kheti biti si nangpaklem chot apot, dak ke nonke netum alongle lo, nonke netum si cheklempo pu nangli ningje thekthe si, nangli PGR VGR along abangke nangli lam abang ningje dam haihe, ningje dam thekthepin. Te lason amonit aphansi itum ako pahai chubom nangpo ma, lake ilitum arideng alongsi dolo. Apotsi sorkar atum sitame, madu asorkar sitame, lapuson abangke mo non kevangjilang atum asorkar komane atum le vangpo sitame lapuson abangke chokche. Lasi Tuliram Ronghang neli nangliphan nangpuji abangke lapulo, nangli ke Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong along vanglo pulo tangte nangli ke chikot dundopji ho, aphi kedodun, chijinsodun chimeme, amahang jang remji. Tangte Himanta jongsi Karbi Anglong along ave ahut a-meeting, Himanta jongsi damjoilo pulo tangte Tuliram Ronghang abangke achethok mitrang mitrang lam keningje kachechek thui til thu herji la. Lason helo ma nangli ahokpet rat aphan keklempi abang lo ma? Lasi neli nangliphan nangkepuji abangke lalo, nangli inut a-CEM pulo tangte vote nangjokje pulote nanglitum a-ration card nangthanpekji pu abangke nangli kaningje ke nangli chokchepik pusi nelitum puji. Lasi lason a-leader atum ke lason kaningje rong abangke lake chokche. Nangli PGR VGR along nangli meeting lason alam ningje dam hai ma? Nangli lam ningje dam thek ma hadak? Je dak ke nanglitum adim kali, nanglitum non pen chisik chidang ra kethurji aphan chiridi non. Apot netum Karbi Anglong arat atum anta kaiketa suluk sodaklo pu laso alam nangli hadak keningje dam thekthe. Nangli kaningje thek ke imethang amonit aphansi nangli kechiningje thekchot. Lahelo ma nangli CEM kecho nangji a-ot lo ma pusi neli nangjong nangkokji. Apotsi non kevangjilang abangke ilitum anuttin along ta la eri munpo ador abang le chechini nang pusi neli puji. Athe komatsi ilitum aphan ahokpet rat akar-i Article 244A mate Hemprek aphuthak komatsi itum aphan ahokpet nangkevanpiji binong ma, hala aphan ke itumsi kangvai jajakong do apotsi itum ingvai nangpo. Lake neli komane a-political party aphan ale pu ta kali, ba alanglitum aphan pu kali. Alanglitum haidetlo, alanglitum jongsi keklem kedam mesen ason pini ason an ason ke lapuson ke ilitum ningje joklo je apotlo. Lasi nangliphan ilitum abangke nangpuji abang lapulo, nangli ke keklem thek abang pu asonte nangli ningkan pho throk pensi nangli Article 244A ta nangli pachundetji, lapen nangli keklem thek abang pu asonte kedamtang aningkan ladak Langpung Habe along sitame nangli lamchak chipise. Je neli nangklempipo, halaso apor ahut muluk kechetong thektik ahut, mekkri meklang kebu seset athut ta dolo. PGR VGR ta nang eviction pipo pu nangli ridak chipiset, nangli laso ridak kopi pulo nangli hamaino chitin kok ke. Nangli suhi ador malo nangpado. Nangli Tuliram Ronghang CEM pu komatlo nangli suhi ador nangpi ke. Nangli methang le nangli ke methang jongjung le nang suhi mari pusi komatlo nangliphan laso suhi ador nangkepi ke. Lake ilitum rat atumsi lake laso suhi ador kipi alangliphan. Penap penapdik Tuliram Ronghang jongsi remdet pulo tangte nangli laso suhi ador doji pu he. Nangli pilo suhi mari tap tap de. Nangli halaso ta nangli suhi mari pame. Je nelitum eviction po pu nangli ridak chipi pame. La chot ta kali ako non aphi sitame monit apran dam bang damlo. Suluk sodak ko-ansi suluk sodak le nang alang. Ilitum a-Karbi atum ke suluk sodak le chesong seta lake nangkarjuji bang kalilo. Ilitum ke laso amonit aphan neli ke direct pu-ik dakpo lake. Ilitum a-Karbi atum aphansi lake nangchehai inchot. Bang aphanlo pote, hala nanglitum theklonglong ko, hala media along he. Ilitum kadokave ta theklonglonglo ke dei. Media along la Himanta kevang ahutlo pote, anung chekop dun do po chepajinso dun thumeme apa. Lapu kali. Himanta jongsi Assam Chief Minister Himanta kehai alangli jongsi kevanglo pulote alangli ke Karbi Anglong asuluk sodak kopisi non tersek phungsek ma halaso alam akemang abang ke alangli ke odun thipthip nangji apotlo. Ta alangli ke aber ingni dun, aber arjap dunpo, chepajinso dun thumeme apa. Hala Himanta avelo pote achithok ari ta kedak po kachechek kachechekji. Ari munjong kejong itu lap te lapji ilitum aphan. Lasi nangli laso alam kaningje abang ke chokche. Ako nangli pu alam kalilo, madu asorkar le vang sitame lapuson kephlak abang ke ilitum angbong ke avedet nangji pusi neli pudamji. Lathe nangli ration card asang le pinon. Kene Orunodoi apoisa le pinoi. Orunodoi apoisa le pi sita nangli ta CEM dokok apotsi nangli ta kepi inchotlo, kopilo te lake ilitum rat atum akhei si ako itum aphan nangkepi. Tuliram Ronghang ke ilitum a-Karbi Anglong arat atum aphan ke non ke ithu pensi nangkarnu ho, ilitum chechini nangji. Ilitum akemang po masi alangli ke klem masi klemkle. Non ke alanglitum ke nahok a-meeting along ta a-slogan masi Article 244A ke pipchoklo, lapen Hemprek alam abang ke alanglitum non abang ke pipchoksi, non abang ke Orunodoi apoisa pensi alanglitum ke ipathe ponthu. Lasi lapuson abang ke nelitum ke kroikre lapen condemn lo alangliphan. Lapuson ke non ephrang jilang kevang jilang ke nangli ke laso alam abang ke ningje masi longle, nelitum kroi masi kroikre lake. Nangphlakri, masap ke nangphlakri. Nangli lapuson athak nangli PGR, VGR along aron re pen nangkedo atum along nangli laso alam nangli ningje dam haiji ma. Nangtum dak ke aron re le nangkedo kali, aron re pensi nang. Non abang ke ilitum aphan nang alang ke lam ningje ta patheni dak pa palin thak ati. Ilitum along abang ke klempo, eviction po puji. Hala dak damnoi. Belek lo dak kaningje dam thuji ke. Kopi pulo. Bang lapen emethang bo kopi pulo nangtum chibuji ji jat ba chechinine det ke. Lasi neli council kachari atum aphan abang neli pu ingtung, nanglitum abang la rat aso atum aphan kapamanghu lapen rat aso atum aphan keplak abang ke nelitum kroikre, lapen nanglitum pi pulote pi pame nangji, ajat ason amung ta, lasi nangliphan nangkepuji pu ta athe dopik hangjang, non ilitum langdam pulo tangte sakori le chohangdun pusitame ilitum tangka poisa nangji, halahai tangka poisa pote konat pen lo alangli ilitum a-Karbi atum aphan komat aphan lo asap sap sup la bir kechoklem atum aphan ta bir dapi thekthe, sakori sitame non ke pudam ite ilitum Karbi atum masi longsi longle pinlo. Non medical college along nanglitum chinilo, kadokave ta keso chelang dam nangchelo poi, ilitum akeduk atum an ke, ilitum kadure atum an ke medical college along ke anuttin si kechelang dam nangchelo. Ilitum hadak anta emethang alam chiningje dam longle ho. Nanglitum ta chini, ilitum kadokave ta chinilo. Nanglitum ta chinilo, neli ta chinilo, kadokave ta chinilo. Emethang alam masi hadak chiningje dam longle. La-an angdeng si non nangleroklo. Pulote ningduklo. Nang kopine medical college alo jongsi keludam choklo pulote, oh sir, lake kosonlo ho, kopulo ho, laso pore konatlo, so kagos konatlo keponji pu. Laso alam anta ilitum chiningje longle set angsi non angdeng nangleroklo. Pulote komatlo lake kechokche ke. Lake nanglitum council kachari mate nanglitum kechipuver atum Karbi Anglong atum si kechokche pusi nelitum nangjoin. Lasi nanglitum la non kevangji abang ke nanglitum laso keplak keplek abang avedet nangji, kaiketa nanglitum rat aphan abang ke isivet ateng pensi nanglitum kaita ningje nangji. Lahenlo nelitum pupon kangtung ke.